Yani okumugibi tugete bakomubuli okuminga this my home. Ndirogu yasaka omubuli okuminga omwana oyenze nyorete. Yani limo omumurabi gitiri suwali gitiri. Irongi git. Yani akogenda igali irongi git. Libumbuli git. Bakomubuli okuminga this my son. Oyongo yobo. Obegitanga antu gite kakumwate tenjira gite enyaruke kama yako obekire binta maiso akabachore mioro kakino mokongule nyaruka diga ko sasima baka kembule gocha embula liye go tuiyo embule gocha yamagene yo kwe ngai moko katiare atandole getoki abantu bado ako ya marabuoni ka ya marabuoni ataraja akakoya ora kune kagendoki onye nko yali etemba orote rundo nya konya toki. Get the point. Take a step forward. Bono igwa bona abana bali bomulisia na umongi na bomulisia Joseph. Today is a historical day that you are going to read and write some words in your mind, not in the book. Today you will be called a widow. Lero. Yani gesa kwa kanywa metu nkwanya kukuliete. Lere ligo chaka with immediate. Ngibana mukireti immediate. Si appointment njeji kwa chorua serikali kweunga with immediate effect. Yani awu Joseph ni bono iliete libone eligo kubwati baka dead. A widow. My sons and daughters, today you will be called children of a single parent. Ewa. Bono igento nkere Joseph ni okorora lero na inde na abana bao bakora konyenko buruga muregeticha mwaburuga mugundo lakini mwanya ko kulimangolone. Mwanya kulimangolone konyasi mugunda mukoenda mwaburuga mwairana. Na makomba mwatinyi numweka. Lera gotinyi n'abantu abangao they are being done with a different pen bago tinya makombe batigawo batali gukwa na mabwe kebule. Lakini lero onjoka kukwa na bali. Muna lera basaja onjoka bagukura bakungu tokatira. Mwaro lera basaja bagukura bakungu bakatika. Abasaja bali bako gandikipikipiki bagukura. Bale ne mete ya makombe nguminga ki tutagosa paraga ki. Mete ya makombe ngai bakuira ngo kagosete. Kakina inu na atari. Nasaba kude. Bona Joseph na nande lingana liya linde liya kabere igonko nyakobalinde Joseph nigwa. Ji a nchire isatu. Ji a isatu. Isatu. Eye me watabanga accept buanje. Oitabe ngomo felio okodire ngaki. Okuli. Mo felio e. Toiko gwa bakungu konyacha ito musacho e konyamucha ite kabisa watenga ine rongi. Kede nkeyo. Njene mbera ntinini. Tigo musacho yako. Oma kuchaka kubwati kecha chako. Gingegere. Gingegere. Ainda soera alia sipanyo koranga. Bona Joseph ni number 1 whatever whether you write it or not you have to accept. Ancha nga omusacho go okolenga ki otimokire kurwa sobogi mogo nugutende ekorokunga adjust adjust igonga kibali muambwatisi ole ngana ni ngadi omine gebu okay yani obe oyo onchoreria ebirengererio konyaso kogenda wate bya mangana bono takola tingaki tayo ni gutakitu watewa na kiadewa adjust konyo
konye bintu bira okora ngamo saja tai ebintu bira konye tai okay ende ekorunga advance bali bakora emirimo usina serikali. Anybody who is just employee, sometimes before you receive the salary, there is money that you are given before the end of the month. Advance. Now, Josephine, iguana no bokombo chobo tieri after kwalelije. Mo iguana no bokombe baba. Obo tia ni chira. Ni nkole mmere na eno ngendagira. Ochibogundu. Advance mu chiyobe. Abakungu batiguwenseye ebintu byabeire. Otiga abakungu bali banda abasaja bagokwa tali mwale tali mada mwale linyamire town ne bagi liliyo musaruri. Nani aje? Unanibu. Okoyege doge ko advancement mama. This home, the picture of the husband has left. So you change the appearance of the home. Yadi onyonchoreri abantu bawatabanga guweka na Josephine abakungu guweka na Josephine oguweka no mukungu ondo gotoke buku ogoroku anna ko musacha oya kwete ano itachiye tiko tika kanisa akabere kanisa miaka 80 akanyigeto aro akiriretio torojino morisio abakungu bane mbaye omusacha oye konyore meme kanisa karuro oyigore gerabu debamo injena arenge morisi abalisi mbakora obeka nga ewajimani ya janekire oyaye abumbu abuo morisi bone bintu bikukumbura bintu bikumbwa tanse oyigweta abantu nga onchole yo tiabo kasongo nyonchole kwenga beka kanungo igwa Josephine ominto nyasago konye ebirengeri byao nenko yagengima emenye muwa Yesu amadukonzi abana bali ba Josephine bona akolera mangana ayo Martha igubona tata igwa igetabu ekemo ekegoteba iga ekegoteba nga when your parents call you or attempt to call you delay ekero moyo lya okorangeli kwa tebana eyekonga disobedience yani ekerawo akorangeli ole bintu byao o gotebana yani eyekoro kinga toli moigweri nyasaba konye moigwera moibulyo ino onye mutagitara aba matuko balenga mwanyuguri abana nali nabo bakogera oku before your time bagaka mubigete kigosi nkurandi nyasaba konye mokurua mugure ya kabiri onye gokuruseri kuneni ya ranchi kano kurandi balenga bagatebia bagakabara abarusi kigosi biamon igwa bona isire gukore genteke inuka basende balimo nalete mumaete gona isire gukoro kurali yoko igwa my elder I think the one who is just sitting near to you will just translate to you later. I will pay him. Okay. Iwa abana baliba Josephine tinda akora egetabwe kende ekegotebanga you will make your parents amenya matuka mange wosa kukurua senseye ebintu mbire nkora ateba 10 of them that makes your parents to die before their time. Ebintu mbire abana bakora bikogera abayiboli baba nole mbale gochikokwa they died because of their children. One, when you play a loud music,
Titima. Yani okumugibi tugete bako umubuli okuminga this is my home. Ndiro kuwesa ko umubuli okuminga omwana enche nyorete. Yani limo omumurabi gitiri suwa gitiri. Irongi git. Yani akogenda igali irongi git. Libumbuli git. Bako umubuli ako okuminga this is my son. Oyungu yobo. Obegitaga antu gite kakubwate tinjira gite enyaroke kama yako ebekire binta maiso akabachore mioro kakino mokongule nyaroka yani omoyi buri yako jukuligenga omwana oyinje na anyorete iwoyo nyorete uyu ogatwara omwana gite bakabuno begite mutu gaonchuru mutu musi ugaunchura lika bakungu bari kumina tata pono kuwasoiro kuwarosi libigara ebinde bichieti kuchigoro bitali kogesua pako umuyuli yako ukumngatisi my son lili umwana onoyo now you make your plan to die au kumiyako sijiko kuwata ogo tiga ngamose kabense na boli abasaye bande asira agenda kokole congress yabasaye nko baboli nga moratige ruwense ya mutigeruwa ogo sabanko bensi orochonya muri iga nejigosi muri wacha koya pasa ekagoliye kegerati ruwe tini nebo orochonye onyege pidie kamoge kobaka yeko kumaria abantu bonzi baka musacha mukungu bamuri kite maria bakari mere baka mabera jinzi maria okolengi onya abantu bakwanga bateba nga maria goikara hera oroche murati gutwaruro ekanisa nebenseye enchira mogo togambe biswahili okogamba abayibuli egiswahili ege kongu kunga sirosi bidimaze sirosi bidimaze ni aje basenga basta astrology na atali astrology na atali abasemora ogo chigotara ne nyaruka kuaka ngata akora egunchira omate na atali abasaye bande nga amatuku kale tuare koegana okora bayibulu gwatama lera abasaye buno kubanyora bakoegana nayo gotama moibuli tamma batigire ikeke kubo ikeke iwa ngokonye am the orderly man ebintu ebyo natigire mbalenga mwanyi guri mbalenga mole nayi ntigera ago se turagenda ake oroche enseye bunereiga now na achire bono mbarande limba bwatuke. Our topic says, what are you here for? Enseye ngiokola. Ngiokola ense. What are you here for? As a man. What are you here for? As a man, a woman. What are you here for? A youth, a lady. What are you here for? Do you understand that you are created in God's image? Now, if you know that you are God's image, what are you doing here? The people, they know that they are there to be seen. The people, they know that they are there to dress and to eat. But that is not enough. What are you doing here? If God comes tomorrow, either today, what will you respond to him? Before you die, what have you accomplished? What have you done in the cause of God's vineyard? Hello? Ntegwana ni wikira. Kwa ni emosinye. Moboli ngikuwa akolele nyasaye.
ngakiagote. Hey, what have you done? What have you done? Na iwa basacha bagotebanga ken dogoral. There is an ark. Usaba? Gendoki. Ekanisa. No obuat. Aibu ngikero. Ngikere buo. Konya mwe taine no mukungu na bukwa molete takiri mwe taine bakaba bantu bonsi biba mai. Como kualika mogo jakiri man. Mogo kira iga bantu bamenga bono kuragira gwako. We are not here on earth by accident. We are here because we have a meaning, because God's plan is vital to each and every one of us. That's what the Bible says. And God said, let us make man in our own image. And in the image of God, man was created. Why? In order to give God glory. Omondo niga atonge twe ae nyasae gendo ki owo nene omagoteba you were created with a purpose. Ngu atonge tubosaigo amalika otebanga I'm fearfully and wonderfully ngimokirete fearfully and wonderfully kwano imwe mkwani matenga you are fearfully and wonderfully man. Digere ri amane nyasae oyo munyabikone. Yani njira gutungite agakoroseri urumime ogutakunendagira rwakoba rutarikera gita akarua agakubekire miranda gitinda eyende korunga small intestine big large okay abasongo no baraga gutatiga baraba mwamu Yasao yakamagoroseria agakubumba agakubika sinseye with a purpose. Yes. There are three major things before you die. Come on, number one. Love your God with all your heart. Wanje nyasaye nenkoro yao aba mukirete namanyi mwanje nyasaye nenkoro yao yani otara kuenseye nyasaye let be acquainted with God. Be acquainted with God. When we define this word to be acquainted with God means to understand with God and yourself to understand with God. Be acquainted. Manyanya sai taliomonua taliyebikola nigoko walk buna nyasa tagete ngosomo musacha oyomo okunga Enoch agatara na Nyasaye ase miaka 300 akorengera Nyasaye agokora mangana Nyasaye yamalika magotebanga Enoku akairugoro atarochigento ki amakwe basaya. Be acquainted with God. Ntobasa ko bakwinta tinebinto bigoeta ebinto byesengo etabire basacha bakungu ebinto byesengo etabire egento getaete gioka nelingana lyangu. Be acquainted with heaven. Kwa igore kulikanga the one who has slept this the heavenly man monto iguru musacho iguru atenkora ngondo kimuli ora kwinta tine ne chichiro mate chichiro chionsipi ore ng'ombe soko kwa soko ataka turakora kindi turaikamali nonyo itaneti turaikamali
Kaba kuitete na Nyasaye buno la kuitete na ng'ombe. Kaba kuitete na Nyasaye buno la kuitete ne bintu bya buo. Pastor. Na ucho musacha onda kuete abantu baranse yakya basacha abaguku. Ngo ikande kioro nga love one another as you love yourself. Monto da kuete 400,000 chiro muguku. Musacha ako kuneti besa 400,000 tata pi 400 chiro muguku ako eto telinga cha irenga 20 chionsi otama. There are men who are too mean even to themselves. Even eating, they don't eat. They just go to a cave of tea, they ask the price. How much? 20. They say, I'm coming again. They have won. Igwa. Ngakinate ababa saja bakungu. Dingana li tangani okole nseye. Muanje Nyasaye ne nkolo yao. Ne chingulu chiao. No kumanya kwao. Balenga mwe wuli goikira. Egenteke tangani okole nseye muanje ngo. Muanje Nyasaye. Egento giya kabere awatabanga. Worship God alone. Worship God alone. Ngakinate. Kwa nagatio chire. Sasima Nyasaye. Buweka. Tiga ko sasima baka ke mbule gocha, embula liye go tuyo, embule gocha yambagene yo. Kwe ngai moko kwatiare. Atandole getoki. Nyumotara kwa musasime Nyasaye. Buweka. Abantu ko nga ruta isiko, ruta moro isiko, kiki. Etugento. Abantu banda ko chiko ya marabuoni ka chiko ya marabuoni ataraja ka koya. Ora kune kagendoki. Onye nko yali etemba oro terundo nya konya toki. Abantu asense ntuanya ko onchoka. Ntuanya ko sasima Nyasaye kene. Munabona umongi naga onyo mukamumura ole Nairobi ogingeiro mwana mochokoro umugingeire ngatioroje mukwana ninga buyamono sana egento ngirera bakaka mokorangoki bakakayu mokorangoki sana basa bakongoki sana ekero mumura yakwaga chinyomba umugakuyo permanent chinyomba achirumupi nero kunya gwetana ne Smith leto muchanga beka igatera babuya ne nyombe iyo ke koera oyo isike watchman ngaga mu mwana tindi ko kolanga ki konye nga ikua gasoire. Men of God abakungu ba Nyasaye otarakwa musasime Nyasaye buweka selitalia Yesu. Musasime Nyasaye chinga kichionsi abantu mbara bakanyete ngomwako ko chaka aba bagende kanisa wogo chikoika kuchikati batiga korulero Nyasaye kumbwate obere mu Nyasaye amatukarenga ons igwa ekene ekia gatatu yona ste baba Rumi 12 verse 1 to 2 ego tabanga toru emebere ya ito ebi mwanso ebi chenu ebi korokia ogosasima weito wekene haleluya egia kabere kia magote banganto basagonchorwa nakogenda nemeyega yenseye abakristo banyasaye tuto basakoba conformed to this world but be translated tonchorwe abasaja banyasaye tonchorwe toba Kristo tonchorwe toba babuatani bakogenda asomo chioria onyasaye omagotewe kende aotabanga love one another. Halo kitabu kia Bagarati isane mo 10 ke watabanga torosa gokora ayale ngaki kiagero otakuetio moyo
norose no gese engakia kerera ngaki eraike igwa bano ba yasa okonyi no robisi yasa kubige tobisi okora korera abantu bonsi amangana ngaki amaya kukuwa bekiri gusiri yori seri yo monto abantu bande bale baetwe etundu bali egasirira asibale abande bakaibu etibu liri kare etibu buna arenge chia mani etibu egasira bakalero naita to mali ku etibu ai ku etibu echiro gachorunga naye munyakero gobwe echire gasarekerania amarika goteba ekere kwa iruli baga kora mangana ngaki amaya naro mumuroyo mabwo mugaka ga umurisia otogi ayaba mura bali muri tata tene kiaba tene na mocha gocha sende kende unkeko igwa ika ni numura nchebe gusisiri koramaya asimo bekiri koramaya oimo goikira mokonye tata oigura maganai munguru abakonye yasaba sisi igo akige bunge kigateba ngogonsomera abe nagatebire bungu kuru mutu abagaratia sana emo 10 igo ata ngatokora maya ke kotura nyore dibaga usaba naigwa mo PA bu mwesimiwe otanga abantu twensi na abamo achoge ma tengo chiolo kogenda no nyagitari umonto no ro mugusi akokwanire geswei paka muwete nera sabo igeswei nikusaidiaje akimwakole genteke dorase musiko yo moko to some university omogusi igeswei ya university nambo mnaendeleaje yani kago taibu ya society na mogusi di tukeli motika maleli emo buade akajaga inutikanku asobo gimobo monto mosacha mokungu kikwanyo lelibaga kolamati moigwe kolamati onye ne konda kuwe na aere mabuya omanye kana ngagesara se konda yale kikuwa moye no tamugati kurumaega ngati akorete tali ori okore woka kuruwali inoka bwangu nanda abantu bale banje tukuruwe konda ababe chae ta okoretera awatanga chore kemo ekonda gosebesa chikonyore kebo chingakie kebo chikiarenge mugonda tiangae chikoro kana asomo nya noyo bono ogotebe nga kebo chi gose omaeteke kerora akwe bantu ogokaga ngaki naye bakurira anda ngaki dibaga liatokererio kwa kebo chi nagia marikate abakokonyora libaga korera abantu amang'ana ng'aki otarakwa onye ne chairman yesukuru korera abantu amaya bonsi onye ne principal yesukuru korera abantu bonsi amang'ana ale ng'aki kora sobo gimobo kora tebinde basta abantu ng'aki if you are just climbing inarada kogo kine kogo so ingasi yegotira konyora abantu bandi bagotira imbuka guika bagiriti ko gutira bagokora ngaki ekiagara one day ngutira bale na ego egemo ko igwa ono bani yani abantu bari ense
ye akobarerete ng'ae togosuka korwa asore amaete ng'ae nugento ngekoba one day Nyasaye ngotomare getu musamani abantu bare kugichaga abwate stima bweka tata ng'ae numo bwate stima ekero bwuma kobeka biyarige libwoye byonsi bwoye beke kemo kemore kego chimoino asomwe byakorwa orange kero buke burungi abantu bandi bana bagukosibikiyaga isoko goichabe getekero bukuikoiwa bana bagutira moina bagusibye kero bwegyenga ndibiriye kero bwegimorero nkoerone one day ekiage gocha yose bali biko bebingi monto yo basta ubogimo ali ne nyange enyange emburega tu akanoro monto ndole ne gali koma tenga tata nsugumesie gali yeye ko ne nyange nsugumesie gali yeye nduma okoma tebenga ekere kwale ko wora chigali ekwale gwa kabako gusuguma suguma chigali chiao akagera ne nyange yae embure korama yae embure ande oyo umunyagali konyoro isiri boika buoye omonto oli umunyanyanga kanyori kurigiteri gari rosiri buya ne nyange goika agasoa umuchu agatige nyange geso agasoa isoba setinguru agakanye anda sasoa Oriogo chikorua okorire merememe kongu okwa moire gari okonyoro munyanyangeje ngakibwe kaineri na no aika kanyegete kero igu ogo chako so ko ke ndojene ogo so mari okwo rusikianga okwo bangu sobosio ogo tebi mongino enga moirire etawe nere bangu sobosio ogo tebi ngarosie ngudi liba akire kombe kemo komatenga ki moge tigatumanya ne na wera akuri uko muboni naye unaro nonche ndojenga naye narora nagotebio onsugumesie gari gwakoranga bono gambuone oroche kwale gutoka naye gwakurire kombe kemo nokoregia kabiri obogimobo abantu montegererete when you have an opportunity kora abantu amayabarenga once kyo moyo always before you die discover the power of salvation. Before you die discover the power of salvation. Balenga mwanyu bure nyumotakwa manya chinguru chiogotoleka gwakare na kare ama kweli naro emechando nero ama ruwe naro aijalishi mangana itaigo tutanga tomwancha omoneno ito oyo gotebanga kinyasaye ayanjete ki goikakaruo mwana oyo mumaima edine monto ndora mwanyita akoranga ki nabe no bogima gwakare na kare nyasaba seni me ya Yesu yo mutoyi ito. Get the point. Take a step forward.